Мисаран футбол ловзархо Салахь Мухьаммад къоман командан юкъаравала дагахь ву Нохчийчоьнан куьйгалхо бахьанехь аьлла, хаамийн гӀирсашкахь яьржина информаци бакъ ца йина куьйгалхочун пресс-секретаро Каримов Ӏелвис. Иштта Каримовс билгалдаьккхина, мехкан куьйгалхочо Мисарара тоба шен политикан Ӏалашонашца лелийна бохург бакъ ца хилар. Дуьненан чемпионатан дискредитаци ярхьама даржийна ду и къамелаш, аьлла цо. Венерчу полисхошна тӀе бехкаш даьхкина нохчийн мухӀажаро Элизас, доьзалхочух йолчу шена кхерамаш туьйсуш, пӀелг кагбеш харцонаш лелорна. Ткъа полисхоша чӀагӀонаш йо и жима зуда шайна тӀе летийра бохуш. И гӀуллакх леррина долуш, белхаш жигара баьхна Австрин Ӏедалш. Кхаа шарахь гоьбевллачу скульпторша болх бинчу акхачу дивизин Соьлжа-ГӀалахь хӀотто кечбинчу хӀолламан проект йовзийтина мехкан куьйгалхочо. Дуьненан хьалхарчу тӀемашкахь майраллица летта дивизин дошлой. Цундела Соьлжа-ГӀалахь царна хӀоллам хӀотто Ӏалашо лаьцна, яздо Кадыровс социал машанехь. Нохчийчоьнан лакхара кхел дуьхьал ю Соьлжа-ГӀаларчу «Мемориал» офисан куьйгалхочун Титиев Аюбан дуьхьал айдинчу гӀуллакхан хьокъехь леринчу юридикан экспертизано бинчу талламийн жамӀаш материалашна юкъадало. Экспертийн сацам тӀехь яздина ду, Титиевн дехарца дӀаяьхьна экспертиза озабезамийн, хьакъ ма-дду йина яц аьлла. Дуьйцург ду Титиевс ша дӀалаьцначу полисхошна дуьхьал бехктакхамийн гӀуллакх даккхар дехар. Кху шеран дуьненан футболан чемпионат бахьанехь кхечу пачхьалкхашкара чуоьхучу туристийн терахь лакхадаьлла ГӀалгӀайчохь, аьлла туризман комитетан куьйгалхочо Хамхоев Беслана. Цо бахарехь, шо доладелчхьана 50 000 турист чекхваьлла ГӀалгӀайчухула.